Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Labuk sayih nagaseeni daagoh candeet yan daagoh ootanime. Soomaaliyaka naharsi malakah Nebi iya Cabdillaahi walikini taama gufneh Jibuuti kin yemetem namaro eede sugu wahyan taamaha gufneti. Komezele gambik temekeh tan erga asaqu naharsi malakaluk angaraw kini teleme Komezak fanti bankihi governer yanum. Tamah daagoku cimbok suktehi tama daagih addah fakotu. Soomaaliyah dowlatak naharsi malakah Nebi iya Cabdulwaali asaqu namaro eede sugu wahyan taama gufneh Jibuuti yemetehi. Soomaaliyah cusubih naharsi malaka Tiki iya Cabdulwaali naharsi gufneh Jibuuti kah yemetel kaaluku Soomaaliyah xukuumatak ratale erga kini geytintamay. Tama ergaytayta xukuumat Soomaaliyah xukuumatihi aadoytit edde yani elle yemeteh yarkel Jibuuti tayara boralkah garayteh tanem. Jibuuti xukuumatak naharsi malakah yan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ay xukuumat aadoytiti arxya faxaagi daakesi tallu kabist malak Maxamuud Cali Yuusuf ye Soomaaliyah awlaytuh Jibuuti yanum edde geytimak yan. Naharsi malaka Soomaaliyah cusubih gaxa iya Cabdulwaali ke Jibuuti dowlataka naharsi malakah yan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed fanatkaadu tayara boral angaraw kin yelle nimiye toh kataysinu ke calinu tasxaseh tanimil sharafis xaddoli talluk haysitenih yanin angar wala Soomaaliyaka naharsi malakah yan Cabdulwaali naharsi gufneh Jibuuti kah yemeteh yanil Jibuuti ye toobokinu ke kataysinu inkih lih el inaynah nitilt nangoroyun kaddam rufiyu hayte iyanankin iyemiyi. Baddal taybullili iye beleleeceh yan daagulu ah naharsi gufneh Jibuuti kah amme iyeh yanili toobokinu kataysinu si tallu kobiti nambaru farata raageh yani aysusu kah naysisenah awaamih addatan iyeh toh kaadu Jibuuti subuutihi Soomaaliyah xatoho Jibuuti abba hayteh tanimilka Jibuuti kaddam fatnahay wagarikah yan dabbenaha kadda taama Jibuuti abtehi toho to Soomaaliyah haddaylo wagarisaanaha macaane fanah yay fukkenetu macaane ken fanato yakhluqeen mi faydih Jibuuti abba haytah tan xawala rataleh yan xawalay kulsaleh yani kinim yesxesehi tohol Jibuuti faatitah iye kini Soomaaliyaka cusubih naharsi malak Tiki iye Cabdulwaali. Komezaka fanti bankih governer yan Xamidu Taades kini taama gufneh Jibuuti temetemiye. Naharsi angaraw rasuku fayya itta siyaasaha bootike madur aboobtiluk kini haysitemi Komeza bankih erga konoyta kini takkemi asaqu naharsi angaraw Jibuuti xukuumatak naharsi malakah yan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed aluk yellenihi tokket kaadu maaliyake madur malakah yan Elyaas Muusa Dawaale edde geytimak yaneh kasisak Elyaas Muusa Dawaale Komeza ficmat Nebi ittaha tam baadhoodhaka molokti moroh abba kini kah yani. Tokkena naharsi malakaluk angaraw yellek fuuxat kini Komeza banki habba Xamidu Taades candeatkak yan erga Jibuuti xukuumataka madurke maaliya malakah yan Elyaas Muusa Dawaale luku angaraw kini haysten. Tamakelle Jibuuti xukuumatak maaliyake madur malakah yan Elyaas Muusa Dawaale Komeza ficmat Nebi ittah tam baadhoodhaka molokti moroh abbah yani Komeza tedden tokkel firuk yemeteh yan maraha konnabay arxiba cangar kini elle dayyoysemi toholakala namma gambike si talluke lihen yanin walala makayyoke fantaadhaw kulsa bahsiisaanah dadalke madurtino dadala rata bahsiisaanemi xaagid kini edde walelenen Komezah addal Jibuuti Komeza kaadu ficmah tam baadho kinuku. Komezah erga candeat Komezak fanti bankih miraxah Nebi iya Xamidu Taades tohokalaha angaraw lih yelleh yanem Jibuutik dowlataka fanti bankih governer Nebi iya Axmed Cusmaan Cali to daagoh kalkal kini abbenum. Kumeza disuktu dahabta makkabih neyya Xamidu Tadese gabuuti kabuutabih yana gufnele angaraw lih yelleh yenentonah fanti bankih mas'uulin kinni maaliye madurtinu wazaaratak fayetah ta mas'uulin kinni edde tengele tenemi tokkel adxi kumeza diso garisi haytah tanna makkoy ittaluk bit xagiidah fantaadhaw cuggaane baruurah waadulu elle yaysiisenin faddimi haytah tanna gurrite kul sabah siisaanam tasxasih tammala kinni akattuh tugaxteki fanti banki warre sanatay takketonah abah yana taama gerso toofeh tana xaddo cubbusaanah agaaradaanam kinni gabuutih tugaxtek maddur siyaasah xaddabnala aysuk tayseh bisoh ittam kinni tambullemi toh adxeh taamitah yammarah mushaharah xaddabnal sugeh yana gibda bina kalaka bisoh kinni ittamay gabuutih tugaxtek amugrak maddur siyaasah xaddabnal cadaga xagiidah makko gersah yammaray sharekatitte mas'uuleniy hinnammay kaaduno bankitte taamah gerso yaymacenimi makko kinni gersinamay akattuh tugaxtek cadaga madabah eddallih kaaduna daffeena gersakka beera takkuwaytah tanna daffeenay kempeski lekabul gersinuwaynah nani agat waadulu adxeh takkuwaytah tanna cadaga xagiidah makko yaysiisenim kinni zeb dicsitti haahaytah tanna bankittey 21 tani gabuuti edde geetintah tanna diso kinnuku abaanah hinintaama kul sabah siisaanam tasxasih tammala kinni zeb dicsitti han diso fanala kaaduna taama gerso yaymacenin kinni jibuutih tugaxteki taysih tan xaddo yaysih yan maglab kinni edde lemiy toh adxi cuggaane baruurah waadul maddur siyaasa kul sabah siisaanam tasxasih tan mala kinni zeb dicsitah yan bankih tugaxtek niresul takkeh tan taama xaraysaanam dibuk hinnay maggo taamumi kinni gersaanamay cadagah xagiiday muddole kulsaleh tan makko kaaduna abinat elle assisaanam faddintah tan gurrite kinni adxisaanamay aki cadhak tama bankih tugaxteki faddintah tan maloli kinni yayfukkunem baad waadulu gersinah nan maloli xaddabnalay akattuh tugaxteki Islam banki niresul gertimah tani yakkeh yan dadalata kaaduna gaba yassagalle. Jibuutik cadaga budhah abbah yan Yuusuf Muuse Dawaaleti kumeza bankih abbah yan Xamidu Tadese fuxaska kinni yan erge kinni angaraw kalluk haysitem. Kumeza bankih guverner yan Xamidu Tadese ke Jibuutik cadaga budhah abbah yan wi'iyyah yan Yuusuf Muuse Dawaale fanate yekkeh yan angarawal maddartinu xagiida rakaakel elle tanih taninnake sitallukabit maknayke tonah dadal xagiida ayyunti dadal xagiida ne rakaakayal elle dadalisaanina xagiidati sitalluk wallenihi aysih maddartinu xaddolu sitalluk tolle abbaasisaanam faddintah tan gurritteke kalah faddim ittah tan gabaya xaddol tolle kaadu buxsono dican gurrittete sitalluk wallenihi tokkelli Jibuutik cadaga budhah abbah yan Yuusuf Muuse Dawaale massakaddaha kumezak bankiki guverner yan Xamidu Tadesut hukonnaba cangara kinni kaadusuka elle eddayoysemi tokkel Yuusuf Muuse Dawaale Jibuutik cadaga budhah abbah ene wi'iyya kumeza legambiki fanti bankih guverner yan Xamidu Tadese kal yemeteh yan kaddam yessukoteh yessenebbeh. Arasih dhaaguk toh kalah yan dhaaguh tanim tubbaritoke taama haydakaakanih wazaaratake Jibuutik cadaga budhah fanata fantaadhawke sitallukabit daganih firma kinni asaakotekemi to cafadata tubbarito wazaarataka gife ittah tan socolti inki kinni edde tengelem. Tubbaritoke taama haydakaakanih malaakah yan Dokter Jaamac Cilmi Cukkiye miraaxiseh yan daffeenata Jibuutik cadaga budhah abbah yan Yuusuf Muuse Dawaale tubbaritoke taama haydakaakanih wazaarataka gife ittah tan socolti cadaga budhah legambik tanih tan kasel inkih edde tengele. Tamah angaraw wal firme illih yanih siitalluk ebeenih yanih siitan geyda ganaayitalluk illih haacisteneh yanih nammah gambiki siita waklisak siitalluk taami taanemih daganayak kinnih toh maggu caddol tubbarittu caddor tubbarittuk metteebanni barittooke gabat taamah aydak kan kulsa bahsiisak fayyuk ah bahsiisaninnih ta caddolu siitalluk haacisteneh yanin makanayla taami taanemih daganak kinni firma illih yanin. Tamah akkelli partnarek geddec iyyanah yanin makanayay nammah gambiki siitalluk abit caagidah talwariggenili doola taruucak metteebanni barittooke taamah aydak kanih barittoy tubbaritto wazaaratat raca ittahtanike sharikatitteetay Jibuutik cada gabbudat raca ittahtanih fanal taamah caddooke barittooke tonnal kadu maggom baritto metteebanni baritto kulsa bahsiisanah siita waklisanah siitalluk tabbaas taanemih caagikinni dagana illih yanimi toh maggi nammah gambike siitalluk abit calaaqatke inki wayye tamah daganal siitalluk taamitak kaddambisoh tukutcaanemih caagikinni itelle gen. Tubbarittooke taamah aydak kanih malakah yan Doktor Jaamac Cilmi Cukkiye kinni tokkel yabteh tanimi usuk iyyeh yanim asaku Yusuf Musa Dawaaley Jibuutik cada gabbudah abbah yanilluk asaku hayyah yan fantaadaw kaddam kulsa yotle rufto yotle iyyeh toh kah kenni metteebanni baritto kulsa bahsiisanah Jibuuti doolatih abba Ismaacil Cumar Gelle naharsittiyat yabde siyaasakay toh tubbaritto caddolu metteebanni baritto ta'niwi ittahtan darsaha cokol yakkeni kenkelsanahay tonnah kad taamake taamah caddol inkih kadu tunasibkah geydudanaha kadu taamah caddolke waklisanam kinni tokkel Jibuutil metteebanni taamake gabat taamah aydak kanih baritto aruucalake Jibuutik cada gabbudal adhoh raca ittahtan sharikatitteh fanal yakkeh yan siitan gey tubbaritto caddoltu kulsa bahsiisele tasaku haynahnan siitalluk abiti hadafak ka iita waklisnah iitalluk taamitnah kulli mari marak ractem ay bulluk mari marak tascasuk iitalluk tugadisnamih tiyakkinnih tohul kadu gabat taamake metteebanni baritto aruucay tubbaritto wazaaratat raca ittahtanike Jibuutik cada gabbudah raca ittahtan aruuca fanal fantaadawke taamah gadsoh macaaneh siitalluk dagisnamih faydikinnih toh doolat abba elle faddaha kay siyaaselif kunnu ittahtaninala meddat lehtan baritto yacenimih faydi iyyanan kinni iyyem. Metteebanni barittooke gabat taamah aydak kanika toddi cabta caacisenah eniwi iyya Saalix Calwaan Ciise kinni tokkel yabtemi usuk iyyeh yanimah qalqalabbin. Aku tubbarittu malakke Chambre de Commerce président firma ittaggey firma hayte illih yanimi wisa entreprise privée shirkatitte afaltanike doolat fantaarawa elle araca lellahaninnay wow fantaarawa iskoolataya asakuna gabat taamalle barsaanaya ke shirkatitte ittalli dayyusaninnay. Rasuk caafiyat caagida kulsa bahsiisanemih malake makkoh abanah yanin agdekak kacasamuk Jibuutik haddaalenitte ergakinni daxal fanah haacitemiy tokkelle daxtar kinni daayla elle abeenih yanenim cicbitiy tokkel geddehtan erga maggo maray caafiyat wazaarataha maknayke arahat hayyahtehtan tadyirak akkacasamuk kinni to taamat aseenimiy daxal raqaakat raca ittahtan baadoodakinni gufne edde abeenim alsalin kaddalay tokkel geddehtan ergak foocata Doktor Axmed Roobley pédiatre yanah urre daayli daaylah iddiga elle hayani Dirir Callaaley gynécologue yani Doktor Sacaday tonnah Ibraahim Cumade cardiologue yani eddenih amrakinni maggo maray tokkel bogut leh yan urruke koono sanatak bogut leh yana gabuke cafaba bogut leh yana gabuke koono sanatak addah yan urrukinni tokkelle day ilisenin. Jibuutil taha fanah kinni suktem PNUD afakay hinne kadu caalan disoosah afaka fantas galle suggu ittehtan Hodan Xaaji Maxamuuduk waqti gabelle kaleemih kelli isi taway isi elle geddahtan kila samcuk raacaha masa kaddah birkinni Jibuutike Kempinski hoteelil Kadda cafayda tet sabbatah kini gerseenih yenenim. Tama cafayda Hodan Cabdillaahi Xaaji Maxamuud insaaniya sabbatah abbaheenih yenenit maggo mari yuxdurah galliki caalam disoosah fakenah marayi Jubutiki agat miglisih abba Idris Arnaud Cali, carwake wahan gamsih malakayan Maxamed Muuse Ibraahim Balalay, diblomasih lagambiktenih tan kaseleke dowlatak gifi taht nabobtinkih detengeleh tamakkel birkini istaway ka Jubutile PNUD-ke galli disoosah afaka Jubutile sukte Hodan Cabdillaahi Xaaji Maxamuuduy taway kahteme 4 sanateh kah iddimay kahteme te suktik waqti tetikelle gaba tetikelle keleh yarrikelle Jubutiki fortama tanih tohu sabbatah mucuk raacay konnabay masa kaddal kini teti kadu arxibisak kini salaamatah tetaflego kini heenih yenenim bir tet sabbatahay tokket OMS afaktenih tan awlayto edde geytimakteneh tokkalah PNUD afaktaway elle sugah kadu raacelem OMS afaka Jubutil awlaytoh tan saynum kinis tamakkel etexeh tan kutbala Jubutili galli moroh disoosa 4 sanatih gide maggo taama tugdubeh tan kini woriseh tenem. PNUD afaka fanaha Jubutil awlaytoh sugguy bugut kadu caalamaka galli disoosah fangerseenah sugguy iteh tan Hodan Cabdillaahi Xaaji Maxamuud kini yabtemi isi iteh tan mah aqlaqal kini kadu Saalix Cali Cusmaan neh dayo selem. Inkih kah taarigeeninah arxeh dayi uddureh addata galli miglisik toddaxabt makkaabe yog tabsih yana mas'uuliyatay arxeh PNUD disoh awlaytinih makkoy Gabutile gersah aniki elle xabot kini makteyomoy 4 sanatih iddimay tonnah arxeh luk suggeh aniki elle xabot kini makteyomoy toh arxeh FNUAP eddake PNUD eddah awlaytinih makkoy Gabutile gersaka suge kini toh arxeh salaamatta kini Gabutih ummunuh tatrusamay akattoh tugaxteki toh arxeh cilsim kini 4 sanatih gide sinelleh taamitakay dadalay biso marxoh xaddoloy gibdaabinake tonnah arxeh maggo xalwayakka daaba korakka abneh nan taamah tugaxtek asaaku elle xabot maktekal tonnah inni resufan andabbem kaddam tonnah arxeh tacbi yol talluwaytah tantiya kini toh arxeh Gabuti xukuumata lih abehan taamah tugaxtek kadu tonnah aydaduh ractah tan kini Gabuti yiresu kinnuku tamakkel kaduna kaddam kin tonnah arxeh waaka raacuwahan resu kini tama resul abneh nan taamah tugaxtek kaddam kursaleh tan makko kini Jibuti ummunuh abba Ismaacil Cumar Geellehke baro abbah burah inayta Khadra Maxamuud Xeedihi tonnah arxeh unkac farmu kini keneh tatrusemay kursaleh gadda kini keneh gaxsam neh abenihan cokolul inkih. Xiggila kadu yabteh tanem Jibuti xukuumataka carwake wahan gamsay disnem malakah enewi iya Maxamed Muuse Ibraahim Balalay Saalix Cali Cusmaan kini kadu neh gabalim. Jibuti ummunoy Jibuti xukuumatih afakay tonnah inna afaka inkihi takkili arxeh Hodan Xaaji Maxamuuduhu kursaleh gadda kini gaxisnamay caafiyatay dadalay biso marxoy baraarinnoy tayseh tan sarrimaane kini teetih caagitnamay toh arxehi tamakkel abteh tan ni resul dadal xaagiidah makko Gabuti xukuumatallih abteh tan taamah tugaxtek kaddam kursaleh tan makko kini dayi uddurih addata kaduna dayi ayruurakka woderi ni resuk geroh kini tanimiy Pinid Awlaytinih Makkoy nire sure gerisaq sugteh teniki elle xabut kinni makittem tetih yacenih iddimahay dugo udduruy 4 senatih gidele tetih cuwweh enehninti Hodan Xaji Maxmuduh tugaxteki kadda taama kinni abteh tenem niresuh toh arxehi Jibutih tugaxtek dadal xaagiday maddur dadal tekkekihi ayunti cikoh xaddabnalay aki carakka galli miglisih diso fanal fare ferot gaxtawi gabuti kursuku gabuti Gubca dadalih arhu decsittahtan egla kinni cas ceela nawi ittahtani ibik cosoy maggafah yan digeri anfakakac digeri calayli kinni ega diseh tenem cas ceelalay tohto maggo kalwik amme iyyeh yan cundaniti yengeleh arxih yobaki togorri arxibay engelak amme iyyeh yan marisitata nama boluk amu yakkeh markinni. Ittamakel kah tablenah maggafah yan diger kinni gubcad dadalih arhu decsittahtan egla cas ceelale gambiki lanawi ittahtan ummata dadalih fantenay sidisi decsittah fuxal kadda kasona abteh teneh toh abukracti digeri anfakakaca digeri maggo mari edde engelli iyyeyi dexel badda keresu kadda baddodike maggo kalwikaha amme iyyeni aysi togorri arxibay engelay yobakile gambiki miteh yan marasitata nama boluk amu yakke kinni eddet engelemi iyye dakkay tewro decsittahtan xayli diger kadu edde geytimak iyyeneh dakkah tugaxteke dakka gakiyyanan tamarakakayte edde raca ittahtan baaru kinni iyye tohullu kadu maggo digeri gubcad dadalih egla dayos hayteh teni maggafah yan digeri cundaneti fanal yekkeh iyye to cundaneti kadu kas mudah yan xorke finci gadda yakkenimiki anfakakac fanke ya fukkirenimihi hadaf kinni tamah kah tekkemni iyye Jibutiki to sultan gubcad Sultan Xabib Maxamed boko edde geytimak iyyeneh to kalaha carwaki wahan gamsihi malakaya Maxamed Muse Ibrahim Balalay tokkeke dexel gambik dorimi ittehtan socoltiyye nammat dibiteyyi kadu togorrile gambik geddehtan edde geytimak teneh iyye dibite Axmed Xasan kay umma kadu edde geytimak tenem. Tamakel minister Balala kadu kaddame fatteh tokkela cundaneytay cundaxatay fantexatake gifitahtan aaduh fanal iktiki iyyeh yan digeriye tokkele yobaki ke ikkeh yan digerilli final xaddul xabbat ke foyala cas ceelak kadu yobaki kinni isa beyteh tenemi engelake arxibak kaduna dakkay toruhu digeril kadu isi kinni beyteh tenem. Tohuku der kadu racteh tenemiki carwake wahan gamsih malakinni yabtin. Akki xarra takkili ni cambaruh kasuwteni. Awwal abbenlay, garsel dabbay, tammiruy. Fana tiri tabaru hingan bikti beteni abbe. Ala calluku, tala callu garayyu garayya yohteni. Yoke yollu kanihan cibina kadu, tanal, yani, arbacuku arxibisaytenimihi, kursele gadda sini gaxsa. Tabayi, maggoy abahme abay, dagomu, lammati ata yabeyyo, nahar sitto, away kahni metihnana, sababa ka away kahni metihnana xaagidi, tohu anfakakacay. Tamaha minister kinni yabaka sugtem carwake wahan disney, wahan gamsake disne malakayana Maxamed Muse Ibrahim Balala yobakile tekkehtan cafadal behe yabkinni away tugaxteki cisha salati hasan kinni masaha sini tatrusenmu raaceh yan dago toholakala yelli dini yek xigilisak raacennu. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Ettamah cisha salaatih azan kinni abbaku suktenimi tawaytu gaxti raadhaaguk raaceh yan dhaaguk tanimi Jibuutik ayyuntisaayih mingili CNS decsitah yani kaysil etaadhigenih tanini aha kuder isaamuk taamitah ya maraake ken budhaadhih marah dayli bexa oggolelemi ke kinni fayya haytah taysidhigemi tohkak badikak boolke sagala tabanke sagaal yakkeh yan maggaracayyi tabanke nam alfike tabanke sodox liggidah ferisi heeneh yanini cusba madca heeneh wi'itah tanik akkacsamu kinni isaamuk taamitah ya maraake ken budhaadhih marah tah kuder lah kays dayla kinni oggolelemi to marah tugaxtiki battanti kek yanah yani warkatke taamita nah fasxi ilonih mara yakken fadhintah to warkata janvier halsak tabana kuder kinni to bureau d'immatriculation decsitah tan bureau CNS ene wi'itah tan ke premier arrondissement Balbale Lagamil ene wi'itah tan dhayyowana kinni ken ke esiranamay tokkeli battanti ke isaamuk taamiti iyyah mari battanti ke pièce d'identité yan carte d'identité kak batluku inkihi inne kaadu to cusubih ken yaxneh yan numéro kaadu gabatluku maaxisanan ken eseran taha kuder kaadu dayli bexa ken oggololonu ken budhaadhih marah inkihi isaamuk taamitah ya maray fadhe taamah abbasutonay cadaaga ke tirfi taamomi abbasitona hinay gerse xaddol taamitah ya mara takku inki ken oggololonu baabuura kaadu beyah ya maray cilsi baabuuray tama safar abtah tan kadha baabuura beyah ya maray cadaaga abbahah ya marahay fadhe taamay takkay xurrike tan taama abbahah yani inkihi CNS decsitah tan madabay Jibuutik ayyuntisaayih mingili dhaggi haanah yanini inkihi dayla sinamah oggololemi ke kinni warsanam. Wagari macaneya bari dhaagi ama ketnikade geerake yalli idin yaki tama bisle dhaagul berin barkaadu tama calanan goro fadhenki macuk raacay rasuni daraafe caalama finke dhaclu fine katattan gaddagay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.